Okey, kita boleh mulakan. Okey, ya, kita mulakan. Surah Al-Jasiyah. Mulai daripada ayat 12. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allazi yang sakhara telah menundukkan ia lakum bagi kamu al-bahra akan lautan litajriya supaya ia berlayar al-fulka akan bahtera al-fulku oleh bahtera bihi padanya bi amrihi dengan perintahnya walitabtahu dan supaya kamu tuntut min daripada fadlihi kurniaannya wala'allakum dan mudah-mudahan kamu tashkurun kamu bersyukur. Ayat 13. Wasakhara dan telah menundukkan ia lakum bagi kamu ma akan apa yang fis samawati di langit-langit wama dan apa yang fil ardi di bumi jami'an semuanya minhu daripadanya inna bahwasanya fi zalika pada itu la ayatin sungguh jadi tanda-tanda li kaumin bagi kaum yatafakkarun mereka berfikir. Baik, saya semula daripada ayat 12. Suratul Jasiyah. Allahul Lazi sakhara lakumul bahra. Allah yang telah menundukkan ia bagi kamu akan lautan. Litajriyal fulku fihi bi amri. Supaya ia berlayar oleh bahtera padanya dengan perintahnya. Walitabtaghu min fadlihi dan supaya kamu tuntut daripada kurniaannya. Wala'allakum tashkurun dan mudah-mudahan kamu bersyukur. Allah telah menjadikan
lautan yang luas daripada daratan. Dan Allah telah menundukkan lautan itu sehingga bahtera-bahtera yang besar, yang kecil dapat melaluinya. Apa tujuannya? Mereka mencari kurnia Allah, membawa dagangan ke satu negeri yang lain, berulang alik. Semua mencari kurniaan daripada Allah. Datangnya atau mulanya import ekspor daripada jalan laut. Kita mengimport, kita juga mengekspor, begitu juga negara-negara yang lain. Kebanyakannya adalah daripada jalan lautan, yang mana barang-barang ini sukar kalau nak dibawa melalui jalan udara sekarang ini ataupun jalan daratan. Hanya kapal lautan yang boleh membawa dagangan-dagangan yang besar-besar. Sebab itu kita boleh lihat kapal-kapal di lautan ini, kadang setinggi gunung, sepanjang padang bola. Semuanya ini adalah dengan kurniaan daripada Allah SWT. Allah telah menundukkan lautan itu. Seandainya lautan itu Allah tidak tundukkan sentiasa bergelora, bagaimana kita nak lalui? Kapal besar pun boleh terbalik kalau seandainya lautan itu sentiasa bergelora. Itulah menunjukkan bahawa rahmat Allah kepada hamba-hambanya. Tujuannya apa? La'alakum tashkurun. Mudah-mudahan kamu bersyukur, berterima kasih kepada Tuhan yang menciptakan, Tuhan yang memberikan keamanan, pergi dan pulang. Selanjutnya, wasahhara lakum ma fis samawati, dan telah menundukkan ia bagi kamu apa yang di langit-langit, fis samawat, di langit-langit, wa ma fil ardi, dan di bumi, jami'an semuanya. Allah telah menundukkan yang ada di langit, matahari, bulan, bintang, air yang turun menghujani bumi ini. Ini adalah dikatakan fis samawati. Allah telah menundukkannya untuk siapa? Untuk makhluk yang di bumi. Dan begitu juga Allah telah menundukkan di bumi pula binatang yang melata, tumbuh-tumbuhan, sungai-sungai, dan lain-lain lagi, semuanya dapat memberi manfaat kepada ahli bumi semuanya. Inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Bahawasanya pada itu sungguh jadi tanda-tanda bagi kaum mereka berfikir. Kalau mereka punya akal fikiran, sudah tentu mereka akan beriman dengan kewujudan tanda-tanda yang besar ini. Tak mungkin ia terjadi sendiri, ia teratur sendiri, melainkan tentunya ada yang Maha Pencipta yang mengatur demikian rupa. Baik, kita sambung lagi ayat yang ke-14. Qul, katakanlah oleh engkau, lillazina, kepada orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, yaghfiru, mereka mengampuni, lillazina, kepada orang-orang yang la yarjuna, tidak mereka mengharap, ayyam Allah, hari-hari Allah. Ayyam jamak kepada yaum. Jadi kalau satu yaum.
liyajzia, supaya ia balas. Kauman akan kaum. Bima, dengan apa yang. Kanu adalah mereka. Yaksibun, mereka usahakan. Saya masuk mula. Kul, katakanlah oleh engkau. Lillazina amanu, kepada orang-orang yang telah beriman mereka. Yaghfiru. Yaghfiru ni asalnya yaghfiruna. Tapi ni tengok nun tak ada. Yaghfiru saja. Kemana hilang nun? Biasa fi'il mudhari' ni kalau hilang nun disebabkan oleh huruf jazam. Huruf jazam, ya, lam contohnya. Ataupun disebabkan oleh huruf nasab. Ya. Huruf nasab. Dia akan hilang nun. Kalau tak ada huruf nasab, tak ada huruf jazam, tak ada huruf nasab. Tapi kenapa yaghfiru ni hilang nun? Bila terjadi demikian, itu menunjukkan yaghfiru di sini jadi jawab kepada fi'il tolabi. Jawab fi'il tolabi ni mana tuntutan. Ya. Jawab kepada fi'il tolabi. Fi'il itu perbuatan, tolabi tuntutan. Ya. Fi'il apa yang dikatakan sebagai tolabi? Ialah fi'il amar. Mana dia? Kul. Kul yang awal tu. Dia jadi jawab kepada kul. Ya. Katakanlah oleh engkau ni Nabi, katakan oleh engkau ya Muhammad. Macam tu. Kepada orang-orang yang telah beriman mereka, hendaklah mereka mengampuni. Jadi ada penambahan hendaklah. Kenapa? Sebab jawab. Kita kena letak penambahan hendaklah. Macam tu. Sebab apa? Sebab jadi jawab kepada fi'il tolabi. Mana fi'il tolabi? Kul. Tu ya, jawab kepada kul. Tapi bukan semua kul ni ada jawab. Ada satu-satu fi'il tolabi yang ada jawab. Contohnya kalau berlaku macam ni. Fi'il mudhari' ni hilang nun. Ya, saya ulang balik. Fi'il mudhari' hilang nun disebabkan huruf jazam dan huruf nasab. Tapi kalau tak ada huruf jazam, huruf nasab, ingatkan yang ketiga. Jadi jawab. Ya. Yang ketiga, jadi jawab. Hendaklah mereka mengampuni. Lillazina la yarjuna ayyamallah. Kepada orang-orang yang tidak mereka mengharap akan hari-hari Allah. Maknanya, orang-orang yang mengharap hari-hari Allah. Hari-hari Allah ni hari-hari yang dikatakan ialah tentang hari-hari yang dikatakan hari azab Allah, yang tidak takutkan kepada azab Allah. Itu dikatakan hari-hari Allah. Jadi berilah keampunan atau kemaafan. Bima kanu yaksibun, dengan sebab apa yang adalah mereka usahakan. Mereka usahakan kekufuran. Jadi orang beriman hendaklah memberi maaf kepada mereka yang tidak mengharapkan, tidak percaya tentang hari-hari Allah. Di mana di situ ada balasan Allah. Dia tak percaya. Jadi orang beriman memberikan kemaafan kepada mereka. Apa yang mereka usahakan. Sebab mereka ni sentiasa mengganggu orang yang beriman. Jadi orang beriman ni kena banyak bagi maaf, kena banyak bagi ampun. Lebih banyak memberi maaf, lebih banyak memberi ampun. Baik, sambung lagi ayat 15. Man amilah. Man barang siapa. Amila telah mengerjakan ia. Soliha akan amal soleh.
falinafsihi, maka bagi dirinya. Waman dan barang siapa asa'a telah berbuat jahat ia, fa'alaiha, maka atasnya. Summa, kemudian, ila rabbikum, kepada Tuhan kamu, turja'un, kamu dikembalikan. Semak semula. Man amila salihah falinafsi, barang siapa telah mengerjakan ia akan amal soleh, maka bagi dirinya. Maknanya, amal soleh yang dikerjakan, ia adakah balik pada Allah? Tak ada. Pahalanya balik kepada yang melakukan. Itu maksudnya. Yang amal soleh yang dilakukan tu, pahalanya akan balik kepada diri yang melakukan. Sebaliknya, waman asa'a, dan barang siapa telah berbuat jahat ia, fa'alaiha, maka ke atasnya. Kenapa guna atas? Yang tadi gunakan bagi. Ya, bagi ya itu untuk ya kebaikan. Tapi kalau ala biasa hal-hal yang menimpa. Contohnya barang benda jatuh daripada atas ke bawah. Dengan makna menimpa. Ya. Batu daripada atas jatuh ke bawah, menimpa bawah. Itu maknanya ya menimpa. Jadi artinya, kalau berbuat jahat, alaiha, atasnya, maknanya dosanya menimpa ke atasnya. Kejahatan itu akan menimpa ya dirinya jua. Itu sebab guna Allah. Dia tak gunakan li. Ya. Dia tak gunakan li. Tapi gunakan Allah. Atasnya. Mana dosa, kejahatan itu akan menimpa ke atas dirinya. Summa ila rabbikum turja'un. Kemudian kepada Tuhan kamu, turja'un, kamu dikembalikan. Baik yang melakukan kebaikan, baik yang melakukan kejahatan, dua-dua akan kembali kepada Tuhan juga. Di situ, ya, maka terpisahlah di antara dua golongan ini. Golongan yang soleh di tempat lain. Golongan yang jahat di tempat lain tidak akan disamakan. Inilah keputusan Allah Ta'ala nanti. Ya. Baik, sambung lagi ayat seterusnya, ayat 16. Walakot, dan demi sesungguhnya. Ataina, telah kami berikan. Bani Israel, akan Bani Israel. Al-kitabah, akan kitab. Wal hukmah, dan hukum. Wan nubuwah, dan kenabian. Wa razaqnahum, dan telah kami rezekikan akan mereka. Minat thayyibat, daripada yang baik-baik. Wa faddalnahum, dan telah kami lebihkan akan mereka.
dan telah kami lebihkan akan mereka alal alamin, atas sekalian alam. Baik, saya masuk mula. Ayat yang ke-16. Walaqad ataina bani Israel, dan demi sungguh telah kami berikan akan Bani Israel Alkitab, akan kitab, wal hukmah, dan hukum, wan nubuah, dan kenabian, wa razaqnahum minat thayyibat, dan telah kami rezekikan akan mereka daripada yang baik-baik, wa faddalnahum alal alamin, dan telah kami lebihkan akan mereka atas sekalian alam. Baik, saya mak semula. Allah telah memberikan kepada Bani Israel. Bani ini anak-anak atau keturunan Israel. Israel itu siapa? Israel itu Nabi Yakub. Ya. Jadi anak-anak Israel ni makna anak-anak Nabi Yakub. Sebab itu zaman ni dah sibuk tentang menyebut Yahudi, menyebut Israel, menyebut Zionis contohnya. Ya. Jadi kita kena fahami, ya, supaya kita jangan keliru. Ya, kita jangan menuduh Israel jahat, ya, salah. Ya. Sebab Israel itu Nabi Yakub. Kita tuduh Nabi Yakub jahat, salah. Yang betul, kalau kita nak sebut suku dia contohnya Yahudi. Ya. Ataupun ya kita menyebut Zionis. Ya. Zionis, itu tak lebih baiklah kalau sebut Zionis, ya. Sebab Zionis ni dalam kalangan Yahudi yang terlampau radikal, ya. Tapi kalau yang betul-betul ya beragama Yahudi itu, dia tak sejahat itu. Ya, tapi yang berfaham Zionis ni yang kita nampak kejahatan dia, dia melampau-lampau. Dia tidak akan mengikut undang-undang dunia. Ya, walaupun dia buat undang-undang, ya orang lain kena ikut. Tapi kepada mereka, mereka tak nak ikut. Mereka hentam apa saja. Jadi itu Zionis, ya, bukan kita sebut Israel, salah, ya. Sekarang ni kerana bahasa-bahasa ni kalau kita tak fahami nanti, kita dah menuduh seorang Nabi yang mulia yang bernama Yakub itu, ya, seorang yang jahat. Salah lah, ya. Kena ingat, Israel tu adalah Nabi Yakub. Allah telah menggelarkan Nabi Yakub dalam Quran, ya, sebagai Israel. Dan anak cucunya mengambil juga Israel. Sehingga mereka letakkan negaranya dengan nama moyang mereka Israel. Tu ya, kena faham tu. Allah telah memberikan kepada keturunan ini kitab. Ya, mana kitab Taurat pada dia, kitab Zabur pada dia, kitab Injil pada dia. Ya. Bukan itu saja, hukmah, hukum. Hukum juga mereka sudah dapat hukum daripada langit. Iaitu daripada kitab tu, kitab langit. Jadi artinya hukuman tu bukan hukuman nafsu, tapi hukuman dalam kitab. Allah berikan juga kepada mereka. Dan juga nubuah. Pangkat kenabian, berapa ramai nabi yang Allah berikan pangkat kenabian kepada Bani Israel. Ya. Bukan sedikit jumlahnya. Ya. Diterangkan dalam tafsir Al-Jalalain, dikatakan katanya 8,000 nabi Allah turunkan, 4,000 untuk Bani Israel, 4,000 untuk manusia lain. Ya. Bayangkan, punyalah ramai, ya, nabi telah diturunkan kepada kalangan Bani Israel. Itu kelebihan Bani Israel. Wa razaqnahum minat thayyibat, dan telah kami rezekikan akan mereka daripada yang baik-baik. Yang baik-baik ini maknanya diterangkan yang halal. Ya. Allah telah memberikan makanan yang istimewa kepada Bani Israel, tak dirasai oleh bangsa lain, ya, iaitu manna dan salwa. Ketika mereka berada di tengah padang pasir yang tidak ada makanan dan minuman, ya, Allah telah memberikan, ya, makanan yang berupa manna dan salwa.
Dan Allah telah pancarkan air daripada celah batu. Terpancar air sehingga terpancarlah isnata asyara aina. Terpancar 12 mata air. Itu zaman siapa? Zaman Nabi Musa. Masa itu. Itu yang Allah telah memberikan mereka rezeki yang baik. Wa faddalnahum 'alal 'alamin, dan telah kami lebihkan akan mereka atas sekalian alam. Jadi bahasa inilah yang waktu zaman Nabi, orang Yahudi mereka mendabik dada. Sebab apa? Mereka dilebihkan oleh Allah Ta'ala daripada makhluk lain. Dengan ayat yang berbunyi wa faddalnahum 'alal 'alamin, dan telah kami lebihkan akan mereka atas sekalian alam. Itu yang timbul kata-kata mereka yang dicatat dalam Quran, nahnu abna'ullahu wa ahibba'uhu. Kami ni, orang Yahudi mengatakan kami ni adalah anak-anak Allah dan kekasih-kekasihnya. Dia cakap dengan Nabi. Kami ni adalah anak-anak Allah dan kekasih-kekasihnya. Sebab itu Allah lebihkan kami daripada makhluk lain. Kata mereka. Jadi, jawab wahyu, kalau kamu dilebihkan atas makhluk lain, kenapa Allah azab kamu di dunia? Kamu dilaknat jadi kera, pernah. Kamu dilaknat jadi babi, pernah. Kalau seandainya kamu anak-anak Tuhan, kekasih-kekasih Tuhan, kamu tidak akan diazab. Jadi makna Allah lebihkan mereka atas sekalian alam, tafsirannya zaman itu. Bukan zaman ini. Zaman itu, zaman Nabi Musa dulu. Allah telah melebihkan dia daripada makhluk lain. Sebab itu Allah berikan mereka makanan mana dan salwa. Bukan sekarang. Dilebihkan tu maksudnya ialah zaman dulu, zaman Nabi Musa. Tapi bila orang Islam baca ayat ini, didabik dada. Kami, anak-anak Tuhan boleh buat apa saja. Macam tu. Itu yang mereka kadang menganggap manusia lain tu diibaratkan tak ada harga. Binatang. Boleh jadikan sebagai barang ujian, ibarat macam tikus, boleh buat barang ujian, macam itulah. Jadi sebenarnya ayat ini Allah lebihkan mereka atas sekalian alam, maknanya lah zaman mereka dulu, ketika zaman Nabi Musa. Mereka kan ditindas oleh Fir'aun bertahun-tahun, berpuluh tahun. Anak-anak mereka yang lelaki semua kena sembelih, sehingga keturunannya semua perempuan. Lelaki tak boleh hidup. Bayangkan berapa lama mereka ditindas, jadi buruh kasar kepada Fir'aun. Tapi kita lihat sekarang ilmu Fir'aun mereka ambil. Mereka buat manusia lain macam Fir'aun buat mereka. Anak-anak mereka bunuh. Macam mana Fir'aun membunuh anak-anak mereka. Jadi ilmu Fir'aun tu diambil oleh mereka, dibuat kerja macam tu. Tapi tak tahu. Dia tak tahu, dia ingat kerja mereka ini akan mulia. Tapi sebenarnya hujung pekerjaan mereka akan membawa kepada kehinaan dan azab Allah. Dia tak sedar. Dia telah membuat kerosakan. Kalau dalam surah Isra, surah Isra ni, mereka akan buat kerosakan 2 kali. Mengikut tafsir, sekali dah berlaku dulu. Tapi yang sekali ni mungkin sekarang ni yang dimaksudkan. Kemungkinan sekarang ini. Dia telah membuat kerosakan lagi yang akan membawa kepada kehinaan mereka kembali. Baik, kita sambung lagi ayat selanjutnya. Wa atainahum, ayat yang baru masuk, ayat yang ke-17. Wa atainahum, surah Jasiyah ayat 17. Wa atainahum, dan telah kami berikan akan mereka.
al-bayinat akan beberapa keterangan. Minal amri, daripada urusan. Fama, maka tiada. Ikhtalafu, telah berselisih mereka. Illa, melainkan. Min, daripada. Ba'dima, sesudah sahaja. Ja'ahum, telah datang ia kepada mereka. Al-ilmu, oleh pengetahuan. Baghyan, kerana dengki. Bainahum, di antara mereka. Inna, sesungguhnya. Rabbaka, Tuhan engkau. Yaqdi, ia putuskan. Dalam braket hukum. Bainahum, di antara mereka. Yaumal qiyamah, pada hari kiamat. Fima, pada apa yang. Kanu, adalah mereka. Fihi, padanya. Yahtalifun, mereka perselisihkan. Baik, sama semula ya. Wa atainahum bayyinatim minal amri. Dan telah kami berikan akan mereka beberapa keterangan daripada urusan. Ya Allah telah memberi keterangan, penjelasan tentang urusan-urusan agama. Halal, haram, ya. Dan Allah telah membangkitkan Nabi SAW, ya, seutama-utama Nabi. Allah telah bangkitkan kepada mereka. Wa mahtalafu, maka tiada telah berselisih mereka, illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu, melainkan daripada sesudah sahaja telah datang ia kepada mereka oleh pengetahuan. Ya, setelah terbukti kedatangan Rasul yang mulia, mereka jadi dengki. Ya, pada mulanya mereka menanti Nabi yang akhir, yang ismuhu Ahmad, yang namanya Ahmad atau Muhammad. Kalau dalam surah surah Sof, ya, disebut ismuhu Ahmad, namanya Ahmad. Ahmad itu adalah Muhammad. Ya. Jadi, bila datang jelas pengetahuan mengenai tentang kerasulan Nabi SAW, baghyan bainahum, ia dengki di antara mereka. Ya, mereka dengki. Kenapa? Yang dibangkitkan pula bukan kalangan orang Yahudi, tapi rupanya kalangan orang Quraisy. Jadi mereka bertambah dengkilah sehingga mereka menutup pintu orang-orang yang nak beriman dengan Muhammad. Ya. Bila dikatakan bagaimana kenabian Muhammad atau kerasulan Muhammad, ya, maka ya, ulama-ulama Yahudi mengatakan
dalam kitab kita tak kurang menyebut tentang nabi palsu. Jadi, Muhammad dalam kalangan Quraisy itu tergolong sebagai nabi palsu. Jadi kita jangan percaya. Artinya mereka telah menutup pintu orang yang nak beriman dengan nabi yang akhir. Kalau benar yang Muhammad itu bukan nabi akhir, habis nabi akhir mana yang mereka tunggu sekarang? Sampai sekarang pun tak muncul. Nabi akhir tu. Di sinilah mereka telah dengki kedatangan Rasul yang mulia daripada kalangan Quraisy. Inna rabbaka yaqdi bainahum yaumal qiyamah. Sesungguhnya Tuhan engkau, ia putuskan atau ia hukum di antara mereka yaumal qiyamah pada hari kiamat kelak. Bima kanu fiyah talifun. Pada apa yang adalah mereka padanya mereka perselisihkan. Segala apa yang mereka telah perselisihkan tentang kerasulan Nabi SAW, nanti keputusannya di depan Allah mereka kena jawab. Kerana mereka apa? Menyembunyikan kebenaran yang ada dalam kitab Taurat. Disembunyikan tentang kerasulan Nabi SAW. Baik, sama lagi ayat yang ke-18. Summa, kemudian, ja'alnaka, telah kami jadikan akan engkau. Telah kami jadikan akan engkau. Ala syariatin, atas suatu syariat. Atas suatu syariat. Minal amri, daripada urusan. Fattabi'ha, maka ikutlah oleh engkau akannya. Maka ikutlah oleh engkau akannya. Wala tattabi', dan jangan engkau ikut. Ahwa'a, akan hawa nafsu. Allazina, orang-orang yang la ya'lamun, tidak mereka mengetahui. Baik, semak semula. Summa ja'alnaka ala syariatin. Kemudian telah kami jadikan akan engkau. Engkau ni Nabi, Allah telah menjadikan kepada Nabi ini ala syariatin, atas suatu syariat. Syariat ni maknanya dikatakan jalan. Atas satu jalan. Syariat, peraturan, jalan. Kita kan selalu sebut kita kena ikut syariat Nabi. Mana kita kena ikut perjalanan Nabi. Itu syariat. Macam tu. Jadi kami telah jadikan kepada Nabi Muhammad ala syariatin minal amri, atas suatu syariat atau suatu jalan minal amri, daripada urusan. Allah telah menjadikan kepada Nabi apa? Satu urusan agama. Allah telah memberikan kepada Nabi, menjadikan kepada Nabi dalam urusan agama ini. Fattabi'ha, maka ikutlah oleh engkau akannya. Ikut syariat itu. Wala tattabi' ahwa allazina la ya'lamun, dan jangan engkau ikut akan hawa nafsu orang-orang yang tidak mereka mengetahui. Orang-orang kafir yang mereka tidak mengetahui, mereka mengibadati selain Allah Ta'ala. Jangan ikut kemahuan mereka atau hawa nafsu mereka. Ikut syariat yang dibawa oleh Rasul. Itu maksudnya.
Lagi, innahum, sesungguhnya mereka. Lan sekali-kali tidak akan. Sekali-kali tidak akan. Yughnu, mereka menghendarkan. Mereka menghendarkan. Anka, dari engkau. Minallah, daripada Allah. Syai'an, akan sesuatu. Wa inna, dan sesungguhnya. Az-zalimin, orang-orang yang zalim. Ba'duhum, sebagian mereka. Awliya'u, adalah penolong-penolong. Ba'din, sebagian. Wallah, dan Allah. Waliyu, pelindung. Al-muttaqin, orang-orang yang bertakwa. Baik, saya semula. Innahum lan yughnu anka minallahi syai'a. Sesungguhnya mereka, sekali-kali tidak akan mereka menghendarkan dari engkau. Atau menghindar, saya menghindar boleh kata menghalang. Ya? Menolak pun boleh. Tidak dapat mereka menolak atau menghindari dari engkau daripada Allah syai'an, sesuatu. Maknanya orang kafir ni, dia tidak akan dapat mengapa-apakan Nabi SAW membawa syariatnya. Wa inna zalimina ba'dhum awliya'u ba'din. Dan sesungguhnya orang yang zalim. Zalim di sini mana kafir. Zalim ni di sini maksudnya ialah orang kafir. Ba'dhum, sebagian mereka, awliya'u ba'din. Sebagian mereka adalah penolong-penolong sebahagian. Orang kafir, mereka akan saling membantu. Wallahu waliyul muttaqin, dan Allah adalah pelindung atau penolong kepada orang-orang yang bertakwa. Jadi, mana lebih besar? Pertolongan Allah, pelindungan Allah lebih besar, atau pertolongan dan pelindungan orang-orang kafir? Orang kafir memang saling bantu-membantu. Tapi orang beriman, sekelompok yang mengharapkan pertolongan dan perlindungan Allah. Baik, untuk Al-Quran kita tandakan sampai situ dulu. InsyaAllah akan datang kita boleh sambung lagi. Dan kita ada lagi satu pelajaran, iaitu pelajaran sorof yang perlu diselesaikan. Sekejap saya buka balik mic. Sampai bilangan berapa? Sampai bilangan berapa? 38. Ya. 38. 38. Mana siapa punya ni? Tes 1, 2, 3. 1, 2, 3. Saya tutup yang yang mana bising ni. Dia punya mic bising tu saya tutup lah. Yang lain boleh buka ya. Kalau nak buka yang lain boleh buka. Okey. Yang saya tutup tu saja mungkin tak boleh buka. Bising ya. Okey, yang lain boleh buka mic. Baik. Buka balik mic.
Bilangan berapa tadi? 38. 38. Okey. Okey ya, 38 ini tasriful lafif. Ya, tasriful lafif iaitu daripada bab fa'ala yufa'ilu. Ya, jawa. Yujawi, mujawatan, jiwaan, jawi, la tujawi. Ingat ya, bila fi'il amar dia tak ada huruf mu'tal dia. Jawi, la tujawi, huruf mu'tal yang akhir tu hilang. Mujawin, isim fa'il pun tak ada huruf mu'tal akhir. Mujawin, mujawan, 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 juwiya, yujawa. Maknanya membawa berita. Tamrin yang perlu dibuat ialah dal alif waw ya dawa. Maknanya mengubati. Cuba buat madi, sebut madi. Dawa. Nanti dawa. Mudhari' dia. Mudawi. Yudawi. Masdar. Mudawatan. Mudawat. Jiwaan. Atau diwaan. Ya. Amar. Dawi. Amar. Dawi. Dawi nahi. La tudawi. La tudawi isim fa'il. Mudawi. Mudawin isim maf'ul. Mudawan. Mudawan makan zaman. Mudawan. Madi majhul. Duwiya. Duwiya mudhari' majhul. Yudawa. Yudawa. Ya, yudawa. Okey, nombor 2 memaki kaf alif waw ya kawa. Okey, memaki. Kawa mudhari'nya Yukawi. yukawi, masdarnya mukawatan atau Kiwaan. kiwaan. Amar dia Kawi. kawi nahi. La La tukawi. La tukawi isim fa'il. Mukawi. Mukawin maf'ul. Kawan. Kawan makan zaman. Kawan. Kawan mukawan. Madi majhul. Kuwiya. Kuwiya mudhari' majhul. Yukawa. Yukawa. Okey, nombor 3 sin alif waw ya menyamai. Cuba buat madi mudhari' masdar. Sawa yusawi. Yusawi. Lagi. Musawatan. Siwaan. Okey, amar nahi. Sawi. La tusawi. Ya, lagi. Isim fa'il, isim maf'ul makan zaman. Musawan. Okey, madi majhul mudhari' majhul. Suya yusawa. Suya yusawa. Okey, nombor 4 ya nun alif waw ya memusuhi. Buat madi mudhari' masdar. Nawa yunawi. Okey, Munawatan. lagi. Jiwaan. Amar nahi. Nawi. La tunawi. Ya, isim fa'il, isim maf'ul makan zaman. Munawan. Madi majhul mudhari' majhul. Yunawa. Okey, yang akhir sekali dengan makna mengalahkan. Qaf alif waw ya. Cuba buat. Mukawatan atau Jiwaan. amar nahi. La tukawi. Isim fa'il, isim maf'ul makan zaman. Mukawan.
Mukawan. Mukawan. Ya, mukawin, mukawan. Ya. Madi majhul, mudhari' majhul. Uya. Yusawa. Okey. Itu maknanya mengalahkan ya. Mengalahkan. Okey, cuba buat makna mengikut wazan mengalahkan. Kalau madi, Telah mengalahkan dia. kalau mudhari', Ia Ia mengalahkan. mengalahkan. masdar, Perkalahan. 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 Amar, Perkalahan. Mengalahkan oleh engkau. kalahkanlah oleh engkau. Nahi, Jangan engkau mengalahkan. jangan kau kalahkan. Isim fa'il, Yang mengalahkan. yang mengalahkan. Isim maf'ul, Yang dikalahkan. yang dikalahkan. Isim makan zaman, Tempat Mengalahkan. Masa mengalahkan. ya madi majhul, Telah Telah dikalahkan dia. dikalahkan dia. mudhari' majhul. Ia dikalahkan. Okey, alhamdulillah, mumtaz ya. Untuk akan datang ya, tamrin yang ke-40 tasriful mudha'af, tapi tak ada 4 huruf ya. 39 Ustaz. 39. 39 Ustaz. Sorry. Hari ni 38. Silap ya. Okey. Hari ni 38. Okey. 39. Silap. Apalah, 39 ya. 40. 39. Ya. Kejap lagi saya akan hantar 39 ya. Tasrif yang 39 dalam grup insya-Allah. Nanti kejap lagi saya hantar. Okey, itu saja untuk hari ini ya, kita punya kuliah. InsyaAllah kita akan sambung semula. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala zalika minasyahidin wasyakirin. Allahumma arhamna bil Qur'an wa ja'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma zakirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-lail wa atrafan nahar wa ja'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka al-'afiyata fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Okey ya. Terima kasih Ustaz. Sama. Ustaz. Okey, sama. Waalaikumsalam. Tadi yang bising tu yang nama Azizah tapi dah keluar dah. Yang nama Azizah ya. Ni Nur Azizah. Ada satu lagi Azizah saja. Saya belum keluar lagi. Ada dua Azizah. Belum. Azizah. Tak keluar lagi. Tak. Tapi nama siapa nama? Aziza. Ada satu lagi bukan Azizah Rais. Azizah saja. Satu lagi Azizah juga ya. Azizah kita ada tiga Azizah. Yang tu yang Mac tu Nur yang bising. Azizah. Yang tu okey, saya mungkin dia mute kan. Tapi dia dah keluar waktu sorof ni lah dia keluar. Saya dah mute kan tadi tu. Okey, itu saja ya. InsyaAllah. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Waalaikumsalam. Terima kasih. Bye all. Assalamualaikum. Ila liqa. Terima kasih. Ma'assalam. Okay. Ila liqa. Okey.